Passio Domini nostri Jesu Christi, secundum Johannem, in illo tempore, egressus est Iesus cum discipulis suis trans torrentem Cedron, ubi erat hortus in quem introibit ipse et discipuli eius. Scihebat autem et Iudas, qui tradebat eum locum, quia frequenter Iesus convenerat illuc cum discipulis suis. Iudas ergo, cum acceptisset cohortem, et a pontificibus e fariseis ministros, venit illuc cum lanternis et facibus et armis. Iesus itaque, sciens omniaque ventura erant super eum, processit et dicit eis. Quem queriti? Responderunt ei. Et Iudas qui tradebat eum cum ipsis. Ut ergo dixit eis ego sum, apierunt retror sum et ceciderunt in terram. Iterum ergo eus interrogabit. Quem queritis? Illi autem dixerunt. Respondit Iesus, Dixi vobis ego sum, si ergo me queritis, in ite osabire. Ut impleretur sermo quem dixit, quos te disti mihi, non perdidi ex ipsis quemquam. Simon ergo Petrus habens gladium eduxit eum, et percussit pontificis servum, et abscidit eius auriculam dextram. Erat autem nomen servo Malchus. Dixit ergo Iesus Petru. Mite gladium in vaginam, calicem quem dedit mihi pater, non bibam illum. Ors ergo et tribunus et ministri judeorum comprehenderunt Iesum et ligaverunt eum, et aduxerunt ad annam primum, erat enim socer Caephe, qui erat pontifex anni illius. Erat autem Caephas, qui consilium dederat Iudeis, expedit unum hominem mori pro populo. Sequebatur autem Iesum Simon Petrus, et alius discipulus. Discipulus autem mille erat notus pontifici, et introibit cum Iesu in atrium pontificis. Petrus autem stabat ad ostium foris. Exhibit ergo discipulus alius, qui erat notus pontifici,
et dixit ostiarie et introduxit Petrum. Dicit ergo Petru ancilla ostiaria. Nam quid et tu, ex discipulis es hominis istius? Dicit ille, non sum. Stabant autem servi et ministri qui prunas fecerant, quia frigus erat, et cale faciebant se. Erat autem cum eis et Petrus, stans et cale faciens se. Pontifex ergo interrogavit Iesum de discipulis suis, et de doctrina eius. Respondit ei Iesus. Ego palam locuto sum mundo, ego sempre docui in synagoga et in templo, quo omnes Iudei conveniunt, et in occulto locuto sum nihil, quid me interrogas. Interroga eos qui adierunt quid locuto sum ipsis, et ceisciuntque dixeri ego. Ec autem cum dixisset, unus assistens ministrorum dedit alapam Iesu dicens, sic respondes pontifici. Respondit ei Iesus. Si male locuto sum, testimonium perhibede malo. Si autem bene, quid me cedis? Misit ergo eo mannas ligatum ad Caepham pontificem. Erat autem Simon Petrus, stans et cale faciens se. Dixerunt ergo ei, negavit ille et dixit, non sum. Dicit unus ex servis pontificis, goniatus eius cuius abscidit Petrus auriculam. Non ego te vidi nor tocum illo. Iterum ergo negavit Petrus, et statim gallus cantavit. Adducunt ergo Iesum a Caepha in praetorium. Erat autem mane, et ipsi non introierunt in praetorium, ut non contaminarentur, sed manducarent pascam. Exhibit ergo Pilatus ad eos foras, et dicit, quam accusationem afferitis adversus hominemum? Responderunt et ixerunt ei, dixit ergo eis Pilatus, accipite eum vos
et secundum legem vestram iudicate.